Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Tini yo skangther wo aini YouTube channel nai tongnai, chini Bru, Mizoram, Tripura, Assam, India bai India ni phathar tongnai bai je Kaubru no mchi ye nai tongnai rao joto no skangther wo, aini khaphang khakchangmo hambai phaiphi ou. Tini yo khe chung joto si ye tongmo dei India wo MP election ong ni mang tong ha, parliamentary election ong mang tong ha, aro wo, tre Mizoram, Tripura rao wo le, spo spo candidate ong ye tong chung sapai mi ya, khe si pho no sisouh ya, ma mi khe being ni bsa srong ya are pho. Taoh khe taoh wo chini Kongbara ni bsing yo pho no ha, ong khe chini Bru ni bsing yo jang aini samo achouh ye tongnai, chini bromnang Rajendra Reang, bung khe Salka Tripura, CPIM ni ching yo candidate mai ye, taoh wo MP bahchanma khe bung zai ong ye tong ou. Bung bai chung kauma salai ye nrao joto no phnuh ni choung ye tong ou, aro bai ye yaphang chini mchu doh bsouh ri ye, kaham khe khnanai pho no, palma saingphi ou, bung khe, taoh khe taoh wo haphlao saoh ni phloh baihkhouh ye MP candidate thanngphaimo phai ya, bini kraing kautma nang phi sna lai thanngmo pho gbangma chung siyatma pho no tong ou, abo rao pho tini yo sung ye nalai nma, choung ye ma tong ou. Ong khe skangther wo, mama, nini mmung boiso le ma hing yagphi? Joto no khlum ha, khakchang ou. Aini mmung boiso no Rajendra Reang. Reang ha na ne? Painji le ma jama no? Painji khe Meska. Painji khe Meska ha na ne? Khe taoh wo bosi rao le bsa ha tei tha nini? Aini bosi asole sorkari bhabe ma lekha wo le, 62. Abo se, taoh le bisi onglai. Bosi 60 bosi ni ha na ne? Khe lekha pora snungmo rao le bsa ha tei rao ong no? Ang asole snungmo le pre-university jora ang snung ou. PU, ong khe ake phuh ni PU khe taoh ni khe complete ong souh ya, yakgu wo ang continue khe yang thanng mi, tre tre kamo ekdom slah yang thanng khe, abo no bera no pre-university porikha ri ye, pura complete ong yang khe, ang no ma tong ha. Pre-university hingmo khe taoh ni chrai chrai bsa rao le mchi nai ya, ang pho jobor buranglaimo kaulung ya, arpho ang khe sir ou. Class 11, 12, bono se, PU hing ou. University, BA ni skang ha na. Khe mama, kaugboino haya kho sing ang sa, joto no nini akol bikol bichar si ani panda wo ang sungchumo bo sei. Nung no kungphu krung akung ja ja rao pho nao chung. Abo drao le kaugboi rao de ong no, join phuh rao le sa surung phi tong de ong no. Khe abo college wo pore phuh wo. Arphuh kungphu pho snung ou, lekha pore dei pore dei no snung ou. Hing khe arphuh ang black belt lanai ni baoh ye no ang no sa ha. Black belt lanai khe ro le ong ya, Hong Kong thanng no. Hing khe aboro chance pho ang bai ha. Hong Kong thanng nai pho chance mai ha. Chance mai ha. Aini master Shillong no. Khe bini mpha pho Chinese. Mma khe Khasi. Khe aro chakri khe ou. Ong khe ang no sa ha, nung Hong Kong thanng khe black belt lamai nai. Arphuh aini background maha pho kroi, mane keha pho sningmo nuhmo pho kroi, ang no guide khe nai pho kroi, ong khe aro jana no mthaoh ye ma tong ha, ang black belt le lamai ya tha. Khe aboro khui ye pho tre khela rao pho ang tong ou. Football, tre athletics, school wo tong pho. Jepho khela dula bo kungphu no ha, abo jama bsaoh ni phra phrima khaoh bai ha na ne. Abo ja khaoh bai ni brouh torsa phaimo ha na ne. Chung pho chrai phuh rao ching ye, khna ou, hamko chini MLA are ate hamko le, kungphu krung se kma simo kaugboino taoh chung bini mkhun ching ye khna ha. Taoh rao lar pho paupai sare ong thanng ya pho bsaoh rao choungmo dei khe khemai si ya na ne. Bosi ong thanng khe, ong ya pho simo le si ou. Taoh pho phrung nai klái khe, chraiha rao no phrung nai khe le ang brekhe brekhe khe nai nang, abo lang si tong pho se. Arphuh khe houhgra ong thanng khe, jang bsaoh pho practice kroi thanng khe, abo no pah le mai ya. Arphuh phrung mai ou. Khakchangma suh khe ma tong ou. Taoh ni juh wo ni somoi rao le bo suh khe ye kungphu rao bodei khe ongnai le kom song nai. Ang khe Abo ja khaohma khela dula tini kung fu khaoh betha khe jala ong ye chrai phang se tosa phaimo. Askasa politics khaoh le brekhe maising tham klái no. Ang khe asole khela dula wo pho tong ou. Hing khe bodei society ni kam wo ang chrai phang se ye khub interested. Chini para wo pho club ongmo nching yo. Ang class 6 rao pore phuh nching se club rao ni meeting titing khe ang no bahcha ye kau sa di hing khe ang no chrai se houhgra houhgra rao tong. Khe bahcha kau sa di khe arphuh le kri no lachi no tong ou, arphuh sahos khe ye phaing khe mchumo tong ba. Kau bahcha ye arphuh nching no ang sanaima boimo se. Abo khe nung sa phaimo. Abo ni yakgu khe chini Bru ni society ni baoh ye, Bru Student Association khe lai ha chung. Abo le gbangma tong ou, abo le ang kau klo khe sa chung ya. Yakgu khe chung abo no taohsa haba kua khe lanai khe Bru Socio Cultural Organization, BSCO, BSCO. Aboro tang ha, chini rchamsa, chini kau, abo ni khe chini ain, mane bichar achar, hing khe chini history, abo dei no tui ye samung betha khe mkha ri yang tang ha. Aboro no betha slái yang ou. Asta nouh wo tongmai ya khe no, berai tangmo se onek jon taoh wo pho tong. Abo dei khe nung tang tong phuh le, nouh brouh nang dong ha, nung sa ang da phuh le? Ang sa se. O, sihkhla pho ha na ne? Sihkhla pho. Aro no. Nouh le ang chih chih mai ya. Nouh chih ya ma waisa waisa berai thanng khe, bon sroh tang ye no, brouh no bujai ye jepho phai di ar khe tanglai na, chini Bru ni baoh ye. Sudu Tripura ya. Bo All India Hindi se. Chini Bru tong ba, North East wo tong, Bangladesh wo pho tong, emonki Pakistan wo pho se tongnai. Bangladesh wo jokhon Purbo Pakistan wo pho, arphuh chini Bru tong ou, ong khe Pakistan, Poschim Pakistan wo pho khe nanan samung wo thanng khna hing ye, yakgu le baohlai ni thanng khe aro pho tong ruh khna. Ar se ma chung wo se. Abo dei khe ye juaing phung ching ye par ha, Bru ni baoh panda wo somoi khuimo bai, taoh pho no nung no BSCO wo jouh ha nuh nuh tong kho. Taoh pho tang tong kho kau han ha ne. Taoh pho tang mi mane khe o, abo dei khe le, daito le la si ya. La ya, kmo khe BSCO khe NGO ba. Non political, non religious. Arpho gbul sing ye le, kaukti rao ri sing le tong kho. Abo le tong. Khakchangma suh khe ma tong phi ou. Hing khe, nung MLA skang wo bo lai thanngnai CPM ni somoi no hing phi sna, bo BJP Tripura wo phai ya khosning skang wo MLA pho no ha. Nung MLA skang thanng phuh le bo simsa rao ching no? Taoh bai khe borsi bsa ma wo. 2003 yo poila wo MLA yo bahcha ou. Aro nching yo 2018. 18 jora khe. Ong ha tha waitham. Waitham MLA. 18 wo khe bahcha phi ha. Bahcha par pho khe je jati jat khe ye Tripura wo government pho change ong ha, ang pho no boro paimai ya khe nung tha. Khe abo MLA ni skang wo le tre bo ADC yo le mungha bahcha sing yo le kroi na le? ADC yo 1995 wo poila bahcha ou. Bahcha ye no betha kaham khe bo Jampui Damsara constituency yo bahcha ye kaham khe vote pai bo se. Vote pai ye ang no executive member no la ha, bo siba aro samung tang. Arno, betha khe ye party ni baoh pho khasa khe je maimo jora wo sakthaih ye bai no, chung joto si ou, bini mpha achu ayong no kláinaiha, bung pho party ni baoh ye no sakthaih ye bodei khe ye being jati ni yakpha wo praing pho no thanng ya, arpho tini krung ye yak bera ya khe mkha baikhaoh ya khe ye re tongnaiha brouh se. Aro mo ye ang samchumo sisa kau phaoh ra no, jema tang brouh le bodei khe se khemai nai se tongnai ya, sasu skri skroi abo dei khe khe ongmai se pa leingla pai thanngnai se tong ou. Bo le tini krung ye se leingla ya kho khe ye, phaing thoingmo se thaoh ya kho khe ong tongmo ye, betha khe khakchang pho no ma tongphi ou. Khe taoh le, bo buskang election khaoh bai ni ong man panda wo sa salai na. Khe taoh bo, salka, salthang khaoh khe uaingsa nai phi sna khe kongklau ha, salka khaoh khe ba le kongbara. Kongbara wo pho nung keha sing sna kongbara le. Tre keha chini BJP IPF, BJP Tipra Motha pal khe ye Kriti Singh Debbarma hinai tong, arpho bung no kung bara so le hingmai ya. Akhe kung klau pho no hingphi mai ya, abo Debbarma gbu tong mi. Bung bai khe taoh wo nung khrah khe tam le nai ye tong ou. Nrao kenoi no hingphi sna. Tre so le candidate. Tre keha sakhlaimo tong, tre phung. Tre keha Tripura Statehood Demand Committee hingmo ching ye ne. Keha tong ou Krishna Mohan Jamatia. Abo dei khe ong tong ou, bo kenoi bai taoh wo nung tam le nai nang tong ou. Tam le nai hingphi sna koi. Bo kenoi bai tam le nai tongmo le, nung le sa mkha wo painai na do, kroh ksohmo dong ha, mkha baire re khemo dong ha, paithao thong ya rao khe abo dei khe khaphang wo leingsaomo rao de tongphi sa su. Ar khe kroi chini. Ar khe kroi, ang sasa pho confident rao, mane, ekdom painai hing no choung ou, khe painai hing no bahcha mba. Khe bahcha khe to painai no nang, khe painai hing no ang choung ye, brouh no pho khathoi ou na. Voter rao thing pho khathoi ou. Jepho, voter rao pho siya ong ya ba. Le pa se sipaimo se. Buskang wo baikhoih yo phathar baikhoih yo kau sa ya hing pho, nuh ya hing pho. Pa le sipai tongmo se ta le siya ma le kroi hing khe. Brao pho ta India ni khupo. Hing khe Tripura ni brekhe ong tong. Bortoman government brekhe chalao tong. Chung le brekhe chalao saphi phai ha. Ong khe ang sasa pho samung tangmo, experience tong kau. Brouh pho sni yama tong ou, arpho sni naima pho bangphi ou. Abo bo ye brao pho no ang no vote rinai hing no ang le asa ye, jepho painai hing no choung ou. Khe taoh wo jora le nung are khe field no phi sna, haphaih berai ye naimo rao ching le, chini logo proja ni choungmung rao, brao ni uaingsouhmung rao le brekhe ma tong phi. Nini khaoh bai ham yag khe de ma tong yag ma, khunju brekhe sasu nung khupor maimo rao ha na, are khe hawang le brekhe phi tong nouhbar sihmo rao le. Hawang le taoh jora wo je je zaga wo ang thanng. Jang bangma zaga wo no sasa sasa khe kauma salai ha. Salaimo ni mote yo khe nai nai mi. Jepho, bo CPM no, ang no no. Nung no jepho, nung no no chung le nangkhruh nai, nung no no pai ri nai, are hing ye sanai no bang tong. Mkhang nai pho si yag le khe mkoih rao mkhang rao. Brao khakamo de, khakchangmo de, kauma salai khe mkhang nuh khe si ou, jepho ang no nangkhruh thao khe no, brao pho no sa tong ou, nuh pho nuh. Aro bo ye ang khathoi ou na. Jepho ang no no vote rinai hing ye khathoimo ni bo ye, je taoh jora wo ang berai ye kauma salaimo, brao ni thing le ang kaham khe vote mai nai hing ye ang asa ou na. Khe chung le keha berai graoh se, chung khe mane media, purbe ni recognized media, chung le media song ya, emne personal YouTuber ja se chung le berai graoh se, are chung si ou khupor. Public ching ye taoh wo theka noi khe ye choungnaima tong ou. Theka hama khe, theka hama khe bor khe choungnaima tong ou. Je jama party phongthou, Bru kching Bru no ri khe pai ha hingnaima dol ha tongphi ou. Tre theka hama tongphi ou, mko, CPM lai thanngnai bosi gbangma rao brao sorkari ong ha, mungha pho brao khe ya le hingmo, nrao khe khna, samung pho no tang khna, arpho brao ni mkhu le khe ya le hingnaima dol noi khe ye ong tong ou. Aboro wo, Bru kching Bru rao no je jama party no mani ri sna hingnaima no le sanai no kroi kha. Arpho bo tai samo, brao pho bosi gbangma bodei khe sorkari chálaomo ongko mungha pho khe ya hingnaima rao no sasu, mens phai ye bara thih khe sa nari mchom rao tongphi. Chung ang kaham khe samai ou je boro aini ang 15 bosor MLA ong ha, bo MLA somoi ni se ang sanai. Boro Kanchanpur constituency yo ang je samung tangmo, ang ekkebare kaham khe no samai joto pho nuh tong. Lama, tui, hor, lekha pora ni bo ye je chung joto lasing ye ang daityo la ye samung tangmo. Bo great change. Keha pho oswikar khe mai nai ya, motor stand pho hing di, lama pho hing di, je construction, hospital, taoh pho ekdom, yak soi kai ye ang samai abo somoi sa nang nai. School building, khe para para wo, lama, gari thanngmaimo, all weather road le pah le khe paimai ya khou. Kintu bro bro ni rang lanai abo pho ang naithuh ye la ye no, brick soling khe nai de, buktui yo bridge khe nai de, buktui yo culvert khe nai de. Lama ong ya khe to maha se khemai ya ang tong bo ye. Abo no first ang yakoung bai hing ye no, abo samung tang ha, ekdom ang kaham khe samai ou. Abo ni yakgu khe current. Hor kroi khe nung mobile se charge khe lamai ya ang tong khe. Abo ni bai ye current no second. Lama souh khe current thanng nai, current pai khe tui khe mai ou. Luh sai lama khe mai ou. Abo samung no kaham khe tangmo se 15 bosor abo si abo kau khe ma tang song ha. Bo nini constituency bsing le nung kaham khe tang ha, bo sa ye tongnai rao le nini area ni phathar brouh song khongmai pho tong ne. Phathar le si ou. Ang samai ou, sudu aini constituency mang yo ang ekebare tong ya. Chini Kanchanpur subdivision, abo ni khui ye Panisagar, boro besi ang samung tangmo. Panisagar elaka pho ang bo khe no, aini sudu elaka mangthaoh ya khe ang samung tangmo se. Ang bo ye tre Pechathol elaka de tre tre elaka pho, bo le ar khe nang ha hing khe, ang ekebare department bai minister bai salai ye, Bru zaga phongthou, tre zaga phongthou, arpho Bru se khe backward thaoh ba. Aboro zaga wo ang ekebare phaing khe sakhouh la ye samung tangmo se. Abo jara nuhnai, sinai aboro brouh rao kaham khe si ou, hamkho le ba khe no khe tong ou ye. Abo se abo ni phathar wo tongnai rao le, siya khe bo siya ong nai. Ada khe si pho siya. Pho no, bung chu tong khe, siphai ye pho chu tong khe, boi tong khe, abo no le samai ya, abo dei se ong tong. Akhe bai khe opposition brouh rao le sanai bo. Akhe no sanai khe, ang taoh wo asuh khe santong ya, je 100% pah khe pai hai hing le, chini buskang wo kam tangnai bo gbangma tong. Abo rao pho tangnai, abo tangnai no. Kintu tal ni government ba thanngnai yo, BJP, IPFT, taoh khe Motha pho hahphi ha. Ong ye brao ni MLA rao no pho nai di, bo area wo nai di, lama ni obosta brekhe, tui hor ni obosta brekhe, lekha pora ni sujug pa bondo khe phaimo, bo no sa bichar khe ye compare, mane sulai ye naima hing ye ang joto no pho kabo. Chini lugo rao no hana ne. Ano khakchangma suh khe ma tong ha, taoh wo sa ye nari ou. BJP ha, CPIM haba lamo le, brao ni somoi yo le brekhe ongphi tong. Hing khe taoh khe taoh ni, chini BJP IPFT sorkari hahphai ye thanngmo ching le, chini lama kuhma tui hor le brekhe ongphi tong. Abo pho no, chung lugo rao no si ou abo pho. Aro no, khe abo le aro hang khe tre sungchumo gbangma tong ou, taoh wo tre sungchumo tongphi ou, ada brouh khe saphi ou, bungba MP kaphi thanng pho, bini ba Congress bai pal rao no, Congress ba central wo, opposition rao no, tma khe mehnai, tma sa mehnai, hingmo rao pho no gbangma brouh thing question tong ou. Hing khe abo le brao ni sungmo ha, ang sungchumo khe bo se, tre uaingsa Skam, Chakma, Debbarma, Jamatia, brao le, brao ni jati ni dei yo khe le, nung keha MP bahchanaiha no le tma jama saing ye tong le ang le si ya. Brao jati dei khe, brao ni dopha dei khe tma jama nung no saing le ang le, chung le si ya, ang le si ya. Arpho chini jati ni dei khe chung saing mchumo, nung no sari mchumo khe chung nang tongmo khe bo Bru ADC hingmo, Kaubru no phutha zai khe mehnaima, hing khe bo Bru, Reang, Rian, Reang hing ye asta buju kroi khe ongmo rao bodeima rao no, chung Bru rao khe nung jodi se kái ye thanng mi nang khe bo no parliament no khama kha sari mchu ou. Abo ni baoh pho no chung asa ye tong ou. Tre being jati le being jati hing khe saoh le saohmo dei yo. Chung bodei khe chini Bru ni ching ye chung asa ou bodei khe being jati le tma jama nung no asa tong si ya, brao pho sanai nung no, brao sa thou. Arpho chung asamo khe taoh bo ong ba ye, bo no le nung le brekhe ye, khenchong ye tong samai, atma hawang ne tong khe, sa ye gothe yamo rao de tong no brekhe abo chung no sa narmai khe. Gothe ya hing le kroi. Bo khe Indian Constitution wo, sanaimo odhikar tui yagmo tong ou. Khe samai ou, rinai de ri ya de abo le sorkar ni. Hing khe taoh wo opposition le central wo, Congress tre tre dol tong ou. Khe taoh bo parliament buskang boro spopai nai si ya. Abo de, NDA de sorkar khe phi nai ha, UPA na, chung India bloc chung de khe phi nai ha. Khe chung khe thanngmai khe, abo khe to taohsa kláima ong nai. Hing khe, jate jati pho no sa ou, bo nang ou, bo nang ou, jate jat no nangmo no le sa ou. Khe chini Bru wo taoh wo nung samo je ADC. Hing khe ang abo no saspai ye san choung ou. Autonomous District Council Tripura wo tong. Khe bo pa district la sing ye oro tong. Khe borom sing yo 19 dopha ba 20 dopha chini kungthai bara ba tribal tong. Khe jan jan somosya juda juda chung khaukchimo ong tong. Hing khe Bru ni taoh wo saingmung ma ba saimchumo. Abo khe jepho Bru ni baoh ye wang khe ADC de khe mai no. Khe bo sa thing yo le kuno onnai pho kroi ta sa di pho khe ya. Indian Constitution pho ang ja simo, je simo jora khe. Bono Autonomous District Council sing yo tre keha regional party, regional council di khe, abo di khe khemai ou hing no samo ang je simo jora le abo di khe tong ou. Ong khe, mmung le sláimai pho tong ou, power pho sláimai pho tong ou. Abo to parliament no amendment khe mai ou, sláimai ou, abo ni provision pho tong ou. Are ong baoh ye, Bru ni jodi abo di khe saing tong mi khe brao saing thou, saing di, ang ta saing di pho hing ya, constitution pho sa ya, songbidhan pho ta saing di hing, ma saing ya hing le, chung le Indian constitution le sa ya. Nischoi saingmai ou. Ong khe aboro wo, chung khe, saing thing yo. Chung khe, chung saing, chung joto nang ye saingmo no, nini mkhu de khe parliament wo pho se sari mchu kha mkau ha na. Kau kroi. Bru rao bar khe se nang hing sa khe, aini party yo pho ang salai nai. Salai ye party yo brekhe brekhe ongphi nai ha, ba sorkar thing yo bsa jora chung dabi khe phi mai, brao ni somosya somadhan khe nai bo ye. Abo le nischoi salai no sanaima klái khe sanai ang. Khe abo sanai hingmo sudu ang sa ong ya, ang choungmo ya. Bailan choungmo khe. Jara chini Bru ni intellectual rao, rungnai sinai rao, rungnai rao, gyani guni pho bisti. Pala sing ye chung salai ye brekhe ong government thing yo sanai, state government, central government, aboro sa thing yo buddhi khadi nangkhruh ye salai ye bar khe no sa khe chá ong khe, aini party pho no ta sa di, nung ma sa ya hing la, ang mkhu se chreh le bondo khe tong nai ya, jukti songgo tong khe, maithai tong khe, nischoi no sanai ma sa ya hing. Abo suh jora le taoh wo ang samai ou, arpho taoh maikhaoh nai abo kau le government ni upor se, je government form khe nai, abo suh jora samai ou. Arno ang khe khakchangma suh khe ma tong ou, taoh wo, chini bini mkhu bai khe chung khna ha, Isor hiao ye, ká ye thanng mi khe, asuh so le pao ye pho no thanngmai nai pho no ma choung ou. Abo no ong khe, taoh khe taoh wo ni nouhbar sihmo wo, khe chini thaohsouhmo khaoh se tuinang sing khe hamnai, tre sungma gbangma tong ou, are pho, somoi lauphi thanng ba ye, khe thaohsouhmo tuinai khosni betha khakchangma suh khe pho no ma tongphi ou. Waiha pho MP candidate rao bai le achouh ye kauma rao ma salai ya kho, aini achaimo wo, arpho tini yo le ma salai ma jora rao maiphi bai betha khakchang ye ma tongphi ou. Tini Bru baithang baoh se bodei khe pho somoi mai khna, tre being jati rao candidate rao ongja mi khe, chung rao brao no le gona pho no khe ni pho no ma choung, are pho tini le bahala khe achouhthai krong wo achouhlai ye kauma rao ma salai bai khakchang pho no betha khe ma tong ou. Hing khe joto chini Bru baithang je bini area wo kláising tongnai rao, bung no sumaimo hawang khe ong tongnai rao le, nrao ni khaphang je choung ye kthah mi khe, nang pho no nangkhruhlai nai pho no, pal pho no ma saingkhruhphi ou. Hing khe thaohsouhmo wo joto chini, bo nini saka ni maisingmo ni brouh rao no, Bru phongthou, Chakma phongthou, Jomatia, Uaingsa phongthou, je Kaubru mchi tongnai rao no, nung kau kchaih ruh mchumo the the ni rao tong mi nang khe. Tong. Joto no ang kchaih mchumo khe, chung gonotontro no kraoh khe khe nai bo ye Bharat borso India wo, abo ni bo ye joto nangkhruh naima hing ang kchaih ou. Tre keha khe taoh wo je betha khe khaukchima khe ma tongmo, je India wo bo government tong ye, dhormo jan jan ni khathoimo no palo naima, abo no mani naima, abo no spai hoih ni hing ye, ma khe ya hing ye, keha chouh dhormo no se ma la nai, abo dei khe khemo, abo ni bo ye nrao joto nangkhruh ye ang no pai ri khe, abo no phaing ong nai, sorkar sláimai nai, abo dei khe ongnaima sorkar, gonotontro, ebong dhormo niropekkota Bangla bai ni kau hla. Abo dei khe abo mchinai nai Tripura ni brouh le. Hing khe Songbidan, Bharot ni je Songbidan, abo se mo no chung rokha khe naima, abo hing ye nrao joto nangkhruh nai hing ye ang asa khe ou, abo ni loge no chung bo no nangkhruh, nrao nangkhruh ye ang no hoihmai khe, aro pho chung India wo, India bloc chung government khe mai khe, chini sathaima zaga kaham ong nai, akhe chung maithaima pho kaham khe chung maimai nai, sanaima tre sainaima tong mi khe, tak tak khe tei pho nung sungmo, abo dei rao pho chung salai ye no, brekhe tuikhouh lamai nai, abo chung khemai nai bo ye, khemai nai ong nai hing ye asa ang ma choung ou, ang bo ye nrao joto nangkhruh ye, vote no pai ri hing ye ang nrao no kabo phi ou. Khakchang ha taoh wo chung no somoi kaham ma bini somoi yaphaih ye chung joto nrao brao je bini campaign mo mkhu bai khorang bai khe khna ya tongsingmai rao pho no bini bo YouTube channel dei khe ye nrao brao bai khe nrao brao no kau sai khnari ma jo kaham. Chung joto sahka ri phi bai khakchangmo kauma sao, nai tongnai rao no buskang wo pho tre bodeima khupo rao khnasao tongnai hing ye nrao joto no palma saingphi ou, nai tongmo bai khakchangmo kauma sao, khakchang ha.